ya va quedando menos para irme del aeropuerto. Me queda esta semana y ya está. Mientras tanto, tengo que esperar a que se vaya que acule que acule el que pone Irineo, y después me toca a mí, y que se vaya también este. Esta es mis esperas de por medio. Y este que cargue también. Y después sigo yo. Me falta una semana para irme de aquí, lo estoy deseando, ya me queda poco, estamos a lunes. Ah, bueno, y también me falta este, que también se meta este. Hay que esperar, qué ilusión. Pues nada, ya casi les cuento todo lo que ha pasado aquí en este mes de aquí.